Ganeng baik karekam gitu. Ditata di menit eureun. Assalamualaikum, welcome to my channel Mamah Amalia. Hari ini guys aku mukbangnya sendiri ya karena si Neneng masih sekolah. Terus di sini aku mau mukbang 1 kilo ceker guys. Ditambah 10 biji bakso ya. Ya udah guys, tidak usah menunggu lama-lama. Sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Bismillah. Amin, amin ya robbal alamin. Mari kita langsung makan guys ya. Kuahnya guys, tuh ya, kental banget. Oke guys ya, kita langsung makan. Aku mau baksonya dulu. Baksonya, bismillahirrohmanirrohim. Mari makan. Kuahnya pedas banget guys. Cekernya guys, aku sengaja ya pilih yang kecil-kecil biar gampang gitulah. Ada yang besarnya 1 guys. Tuh. Kuahnya enak. Baksonya. Banyak tulang. Yang gedenya tuh alah.
Malah habis bakso duluan guys. Tinggal 2 lagi, 3 lagi kan. Kuahnya enak banget guys. Baksonya 1 lagi. Cekernya enak, empuk, cuman banyak tulang. Pedes guys, pedes banget.
ada yang beli guys. Dari awal nawar mulu, padahal mah kita batik gak seberapa guys dari jualan cilok itu. Jangan capek mah bikinnya. Apalagi sekarang serba mahal ya. Ganeng baik karekam gitu. Ditata di menit eureun. Kalau kita mah ya jiwa dagang. Ini kan bukan dagang baju ya, bukan dagang sendal juga gitu ya. Ini dagang makanan. Kalau harganya sudah dipatok segitu ya segitu gitu. Kita juga kalau beli bakso gak pernah nawar. Bukannya gak boleh ditawar ya, cuma kan untuk harga-harga sekarang mah pada mahal. Kita teh untung berapa sih dari jualan cilok? Gak banyak kok. Harga 1.200 ya. Itu kan ada isiannya, bawang daun sama daging. Isiannya juga gak kaleng-kaleng, banyak banget gitu. Belum lagi dikasih tabur, belum lagi bumbu, belum lagi ngegorengnya pakai minyak kan. Kadang suka kesal gitu guys. Enggak, tidak menghargai gitu. Sedikit lagi guys, 5 biji lagi. Kalian bisa dengar kok dari tadi awal beli. Kalau saya nggak nyerowok mah guys, terus aja bicara. Dua lagi guys. Ini kuahnya enak banget guys. Alhamdulillah mukbang hari ini selesai. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen ya guys next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.